Pamiarsa, daweg pandemi ngelimbak, Pemkot Denpasar ngicen pamidenda majeng pamuruk protokol kesehatan prokes, utamanipun krama sane nenten ngangge masker. Pamidenda marupa jinah sane sampun kapupulang kantos mangkin wenten 213 yuta nanggu 11.000 rupiah. Parindikan inucap kabaosang olih Kasatpol PP Denpasar Dewa Gede Anom. Dana inucap kapupul saking langkungan pitung diri pamurug masker sane keni sidak masker ring Denpasar. Saking wilangan inucap, pamidanda sane kakeniang inggih punika wantah majeng langkungan 2.000 diri pamurug. Indike puniki mamargi anut ring Peraturan Gubernur Nomor 46 miwah Peraturan Wali Kota Nomor 44 warsa 2020, indik penerapan disiplin dan penegakan hukum protokol kesehatan sajeroning nambakin panglalah COVID-19 ngawit tanggal 7 September warsa 2020. Para pamurug suang-suang keni pamidanda 100.000 rupiah santukan nenten ngangge masker tur makta masker. Dadosnyane sampun kapupulang 213 yuta nanggu 11.000 rupiah, asapunika taler wenten langkungan 5.000 pamurug sane keni sanksi administrasi tur hukuman push up, ngafal Pancasila, miwah ngendingang lagu wajib nasional. Ring warsa 2020 ne lintang, tim yustisi manggih langkungan 1.300 pamurug, luire 300 ne diri keni pamidanda miwah langkungan 1.000 diri kaicen pembinaan. Raris ring warsa 2021 ne mangkin, paiketan dane sampun molihang 5.794 diri pamurug, luire langkungan 1.000 diri keni pamidanda miwah langkungan 3.000 diri kaicen pembinaan. Sayoga maosang pamurugan ngangge masker kawentenanipun durung degdeg. Ngamargiang pamidanda sakadi inucap wantah matetujon antuk nambakin panincapan kasus positif COVID-19 ring Kota Denpasar. Antuk selanturnyane jinah pamidanda masuk ke kas daerah. Paiketan dane kantos mangkin setata rajeg nglaksanayang sidak ring makatah genah umum saha fasilitas umum. Sidak taler kalaksanayang ring wewidangan sane kahanan kasus COVID-19 ipun ageng. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.